Katizma 12. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada i u vjekove vjekova, amin. Prigni, Gospode, uho svoje i usliši me, jer sam nevoljan i ništ. Sačuvaj dušu moju, jer sam Tvoj poklonik, spasi slugu svojega, Bože moj, koji se u Te uzda. Smiluj se name, Gospode, jer k Tebi vičem vas dan. Obeseli dušu sluge svojega, jer k Tebi, Gospode, podižem dušu svoju. Jer si Ti, Gospode, dobar i milosrdan i veoma milostiv svima koji Te prizivlju. Čuj, Gospode, molitvu moju i slušaj glas moljenja mojega u dan tuge svoje, prizivljem Te, jer ćeš me uslišiti. Nema među bogovima takoga kakav si Ti, Gospode, i nema dijela takije kakav su Tvoja. Svi narodi koje si stvorio doći će i pokloniti se pred Tobom, Gospode, i slaviti ime Tvoje. Jesi Ti velik i tvoriš čudesa, Ti si jedan Bog. Pokaži mi, Gospode, put svoj i ići ću u istini Tvojoj, učini neka se mili srcu mojemu bojati se imena Tvojega. Slavit ću Te, Gospode Bože moj, svim srcem svojim i poštovat ću ime Tvoje dovijeka, jer je milost Tvoja velika nadamnom i izvadio si dušu moju iz pakla najdubljega. Bože, oholice ustaše name i gomila nasilnika traži dušu moju i nemaju Tebe pred sobom. Ali Ti, Gospode Bože, milostivi i blagi, strpljivi i bogati dobrotom i istinom, pogledaj name i smiluj mi se, daj silu sluzi svojemu i pomozi sinu sluškinje svoje. Učini sa mnom čudo dobrote, neka vide koji me nenavide i postide se što si mi, Gospode, pomogao i utješio me. Što je sam osnova na gorama svetijem, vrata sionska ljubi, Gospod, više svih stanova Jakovljevih. Slavno kazuj za Tebe, grade Božiji. Među one koji me znaju, brojit ću Misir i Vavilon, glej Filisteji i Tir s Etiopskom, ondje su se rodili. O Sionu će se govoriti, taj se i taj rodio u njemu, sam Višnji utvrđuje ga. Gospod će u prijepisu naroda zavikati, ovaj se rodio u njemu, i koji pjevaju i vesele se, svi su izvori moji u Tebi. Gospode Bože, spasitelju moj, danju vičem i noću pred Tobom. Nek izađe predate molitva moja, prigni uho svoje k jauku mojemu, jer je duša moja puna jada i život se moj primače paklu. Izjednačih se sa onima koji u grob odlaze, postadoh kao čovjek bez sile, kao među mrtve bačen, kao ubijeni koji leže u grobu, kojih se više ne sjećaš i koji su od ruke Tvoje daleko. Metnuo si me u jamu najdonju, u tamu, u bezdanu. Oteža mi gnjev Tvoj i svim valima Tvojim udaraš me. Udaljuje si od mene poznanike moje, njima si me omrazio, zatvoren sam i ne mogu izaći. Oko moje usahno od jada, vičem Te, Gospode, vas dan, pružam k Tebi ruke svoje. E da li ćeš na mrtvima činiti čudesa, ili će mrtvi ustati i Tebe slaviti? E da li će se u grobu pripovijedati milost Tvoja i istina Tvoja u truljenju? E da li će u tami poznati čudesa Tvoja i pravdu Tvoju gdje se sve zaboravlja? Ali ja, Gospode, k Tebi vičem i jutrom molitva moja sretate. Zašto, Gospode, odbacuješ dušu moju i odvraćaš lice svoje od mene? Mučim se i izdišem od udaraca, podnosim strahote Tvoje, bez nadanja sam. Gnjev Tvoj stiže me, strahota Tvoje razdiru me. Optječu me svaki dan kao voda, stežu me od svuda. Udaljuje se od mene druga i prijatelja, poznanici moji sakrili su se u mrak. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada i uvijek ove vijekova, amin. Aliluja, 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 slava Tebi Bože, aliluja, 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 slava Tebi Bože. Aliluja, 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 slava Tebi Bože. Gospode pomili, Gospode pomili, Gospode pomili. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada i uvijek ove vijekova. Amin. Milosti ću, Gospodnje, pjevati uvijek od koljena na koljeno, javljaću istinu Tvoju u ustima svojima. Jer znam da je za vavijek osnovana milost i na nebesima da se utvrdio istinu svoju rekavši. Učinih zavjet s izbranim svojim, zaklek se Davidu sluzi svojemu. Dovijeka ću utvrđivati sjeme Tvoje i prijestvo Tvoje uređivati od koljena do koljena. Nebo kazuje čudesa Tvoja, Gospode, i istinu Tvoju sabor svetijeh. Jer ko je nad oblacima ravan Gospodu, ko će se izjednačiti s Gospodom među sinovima Božijim? Bogu se valja klanjati na saboru svetijeh, strašnije je od svih koji su oko njega. Gospode Bože nad vojskama, ko je silan kao Ti, Bože, i istina je Tvoja oko Tebe? Ti vladaš nad silom morskom, kad podigne vale svoje Ti ih ukroćavaš. Ti si oborio oholi Misir kao ranjenika, krepkom mišicom svojom rasijao si neprijatelje svoje. Tvoje je nebo i Tvoja je zemlja, Ti si sazdao vasiljenu i što je god u njoj. Sjever i jug Ti si stvorio, Tavor i Ermon o Tvom si imenu raduje. Tvoja je mišica krijepka, silna je ruka Tvoja i visoka desnica Tvoja. Blagost i pravda podnoži prijestolu Tvojemu, milost i istina ide pred licem Tvojim. Blago narodu koji zna trubni poklič, Gospode, u svjetlosti lice Tvojega oni hode. Imenom se Tvojim raduju vas dan i pravdom Tvojom uzvišuju se. Jesi Ti krasota sile njihove i po milosti Tvojoj uzvišuje se rog naš.
jer je od Gospoda obrana naša i od svetoga Izraeljeva car naš. Tada si govorio utvari vjernima svojim i rekao, poslah pomoć junaku uzvisih izbranoga svojega iz naroda. Nađoh Davida slugu svojega svetim uljem svojih pomazaga, ruka će moja biti jednako s njim i mišica moja krijepit će ga. Neće ga neprijatelj nadladati i sin bez zakonja neće mu dosaditi. Potrću pred licem njegovim neprijatelje njegove i nenavidnike njegove porazit ću. Istina moja i milost moja s njim i u ime moje uzvisit će se rog njegov. Pružit ću na more ruku njegovu i na rijeke desnicu njegovu. On će me zvati, ti si otac moj, Bog moj i grad spasenja mojega, i ja ću ga učiniti prvencem višim od careva zemaljskih. Dovijeka ću mu hraniti milost svoju i zavjet je moj s njim vjeran. Produljit ću sjeme njegovo dovijeka i prijesto njegov kao dane nebeske. Ako sinovi njegovi ostave zakon moj i ne uzidu u zapovjestima mojim, ako pogaze uredbe moje i zapovjesti mojih ne sačuvaju, onda ću ih pokarati prutom za nepokornost i ranama za bezakonje njihovo. Ali milosti svoje neću uzeti od njega, niti ću prevrnuti istinom svojom. Neću pogaziti zavjeta svojega i što izašlo iz usta mojih neću poreći. Jednom se zakleh svetošću svojom, zar da slažem Davidu. Sjeme će njegovo trajati do vijeka i prijesto njegov kao sunce predamnom. On će stajati uvijek kao mjesec i vjerni svjedok u oblacima. A sad si odbacio i zanemario, raznjevio si se na pomazanika svojega. Zanemario si zavjet sa slugom svojim, bacio si na zemlju vijenac njegov. Razvalio si sve ograde njegove, gradove njegove obratio si u zidine. Plijene ga svi koji prolaze onuda, posta podsmijeh u susjeda svojih. Uzvisio si desnicu neprijatelja njegovih, obradovao si sve protivnike njegove. Zavratio si oštrice mača njegova i nijesi ga ukrepio u boju. Uzeo si mu svjetlost i prijesto njegovo borio si na zemlju. Skratio si dane mladosti njegove i obukao ga u sramotu. Dokle ćeš se, Gospode, jednako odvraćati, dokle će kao oganj plamtiti gnjev tvoj? Opomeni se kakav je vijek moj, kako si ni na šta stvorio sve sinove Adamove. Koji je čovjek živio i nije smrti vidio i izbavio dušu svoju iz ruku paklenijeh? Gdje su pređašnje milosti tvoje, Gospode, kleo si se Davidu istinom svojom? Opomeni se, Gospode, prijekora slugu svojih, koji nosim u njedrima svojim od svih silnijih naroda, kojim kore neprijatelji tvoji, Gospode, kojim kore trag pomazanika tvojega. Blagosloven Gospod uvijek, amin, amin. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada i uvijek ove vjekova, amin. Aliluja, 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 slava tebi Bože, aliluja, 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 slava tebi Bože. Aliluja, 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 slava tebi Bože. Gospode pomili, Gospode pomili, Gospode pomili. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada i uvijek ove vjekova, amin. Gospode, ti si nam utočište od koljena do koljena, prije nego se gore rodiše i sazda se zemlja i vasiljena, i od vijeka i do vijeka ti si Bog. Ti povraćaš čovjeka u trulež i govoriš, vratite se sinovi ljudski. Jer je tisuće godina pred očima tvojima kao dan jučerašnji kad mine i kao straža noćna. Ti ih kao povodnjem odnosiš, oni su kao san, kao trava koja rano vene, ujutru cvjeta i uvene, uveče se pokosi i sasuši. Jer nas nestaje od njeva tvojega i od jarosti tvoju smetnji smo. Stavio si bezakonja naša predase i tajne naše na svjetlost lica svojega. Svi se dani naši prekraćuju od crnje tvoje, godine naše prolaze kao glas. Dana godina naših svega ima do 70 godina, a u jačega do 80 godina. I sam je cvijet njihov muka i nevolja, jer teku brzo i mi odlijećemo. Ko zna silu gnjeva tvojega i tvoju jarost da bi te se kao što treba bojao? Nauči nas tako brojati dane naše, da bismo stekli srce mudro. Povrati se, Gospode, dokle ćeš, smiluj se na sluge svoje. Ujutro nas nasiti dobrote svoje i radovat ćemo se i veseliti u sve dane svoje. Obraduj nas prema danima u koje si nas mučio i prema godinama u koje gledasmo nevolju. Neka se pokaže na slugama tvojim djelo tvoje i slava tvoja na sinovima njihovijem. Neka bude dobra volja Gospoda Boga našega s nama i djelo ruku naših dovrši nam i djelo ruku naših dovrši. Koji živi u zaklonu višnjega, u sjenu svemogućega počiva. Govori Gospodu, ti si utočište moje i branič moj, Bog moj u kojega se uzdam. On će te izbaviti iz zamke ptičareve i od ljutoga pomora. Perjem svojim osjenit će te i pod krilima njegovim zaklonit ćeš se, istina njegova štit i ograda. Nećeš se bojati strahote noćne, strijele koja leti danju, pomora koji ide po mraku, bolesti koje u podne mori. Pašće pored tebe tisuća i 10 tisuća s desne strane tebi, a tebe se neće dotaći.
samo ćeš gledati očima svojima i vidjet ćeš platu bezbožnicima, jer si ti, Gospode, pouzdanje moje, višnjega si izabrao sebi za utočište. Neće te zlo zadesiti i udarac neće dosegnuti do kolibe tvoje. Jer anđelima svojim zapovijeda za tebe da te čuvaju po svim putevima tvojim. Na ruke će te uzeti da gdje ne zapneš za kamen nogom svojom. Na lava i na aspidu nastupat ćeš i gazit ćeš lavića i zmaja. Kad me ljubi, izbavit ću ga, zaklonit ću ga kad je poznao ime moje. Zazvat će me i uslišit ću ga, s njim ću biti u nevolji, izbavit ću ga i proslavit ću ga. Duga života nasjetit ću ga i pokazat ću mu spasenje svoje. Slava Ocu i Sinu i Svetome Duhu i sada i uvijek ove vjekova. Amin. Aliluja, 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 slava tebi Bože, aliluja, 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 slava tebi Bože, aliluja, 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 slava tebi Bože.